Fe enw I yw Lowri Morgan. Cantores glasurol o'n i wastad eisiau bod. Dyna beth o'n i'n gweld fy hun yn wneud yn broffesiynol. Dyna beth nes I hyfforddi i'w wneud. Ond am ryw reswm nath bywyd benderfynu ar fywyd hollol wahanol i fi a bellach mae pobl yn fy ngalw I yn gyflwynraig teledu. Fe ddechreuodd fy siwrne I mewn i'r byd rhedeg Marathon Ultras nôl yn 2008 nawr, pan nath S4C ofyn I ni ddatblygu cyfres lle byddwn ni'n gwthio yn ffiniau personol ac yn darganfod rhai newydd, ac fe wnaethon ni ddod ar draws ras o'r enw Marathon y Jwngl yn Brasil, sef 120 o filltiroedd mewn un wythnos, lle rhaid ni fod yn hunangynhaliol mewn tymheroedd o tua 20 gradd Celsius a'r lleithder yn 90%. I alw hon yn tuff, wel, mae hwnna'n ddan ddatganiad. Oedd rhaid ni nofio ar draws afonydd llawn piranhas, oedd rhaid ni rhedeg trwy corsydd, swamps, llawn anacondas, oedd rhaid ni rhedeg trwy jwngl llawn jaguars, hornets, felly oedd hon am fod yn sialens anferthol I mi. Shwd mae un yn paratoi am ras fel hon? Yn y fath tymheroedd, yn y fath amodau eithafol. Felly, fe nes I ddechrau rhedeg yn raddol bach, a dwi'n cofio rhedeg 20 milltir yr wythnos un tro, rhyw flwyddyn cyn I mi rasio yn y jwngl, a ffono'r bos lan, mewn dagre, o'n I mewn gymaint o bôn. Oedd yng nghoesau I mor drwm, o'n I ffili dod mas o'r gwely hyd yn oed. A wy'n cofio, fe nes I aros gytre, is I ddim i'r gwaith y diwrnod ni. A'r ofon ges I wrth feddwl shwd yn y byd ydw i'n mynd I allu rhedeg 120 o filltiroedd mewn un wythnos. O'n i'n stryglo I rhedeg 20 milltir mewn wythnos yma yng Nghymru. Ond, o fewn y blwyddyn o hyfforddi, fe nes I gynhyddu'r milltiredd yna I 100 milltir yr wythnos, a rhai o'r milltiroedd ni yn cynnwys fi'n rhedeg lan y lawr bai Abertawe gyda bagiau o siwgr yn sach gefen ni, achos oedd rhaid I ni gyrio I fyny at 15 kilo ar ein cefnau ni. Oedd rhaid ni gyrio bwydydd, dillad, hamocs, oedd hi'n ras hunangynhaliol. Yr unig gymorth allanol o'n i'n cael oedd dŵr ffres I yfed. Felly erbyn I mi gyrraedd y jwngl, oedd yn lefel ffitrwydd I yn cyfateb I lefel ffitrwydd athletwr Olympaidd. Ond o'n I dal yn nerfus ar ddechrau'r ras. O'n i'n mynd I llwyddo I wneud hi. Shwd fyddi ni'n gallu goroesi'r heriau corfforol a seicolegol o'n I am I gwynebu. Ond fe lwyddes I. Heblaw am un diwrnod fe nes I ddechrau ame pe bydden ni'n llwyddo yn y ras yma.